pieniądze kraść. Już tak teraz. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Zoomku. Pójdźma znowu do zamku. Nie, przepraszam. Spokojnie. Dobrze idzie. Ładnika sporo razy. Ząbku. Zoomku. Przerzuć co gdzieś na bok i jeszcze rotacina. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Dobra. Wróćmy do kontekstu, nie? On go do... Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Wszystko fajne, ale to zoomku. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Zoom są... Krampo, ale coraz lepiej. Bardzo fajnie. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Dobra, ale nie jest bójcą Aleksandra, nie? Perzynka wianczy i taci go spłekły, nie? Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Dobrze, no ząk weź zamiast zoomku. Weźmy ostatni raz. Ząk. Pójdźma znów... Spokojnie, chwila przerwę. Przezrób na coś śigłe, zasłonę. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Zoomku. Pójdźma znów... To się też tak da. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Ja, spokojnie, zoomkły. Zwykłe zoomkły. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Bardzo dobrze, chwila przerwy, jeszcze raz to samo, na czysto. Pójdźma ty znowu do zamku pieniądze kraść. Dam mnie bomb.